Yn cysylltu pentre Nhrawsfynydd gyda chymunedau ochr draw'r llyn, daeth bont Nhrawsfynydd yn rhan bwysig iawn i fywydau llawer o bobl yn yr ardal. Ond ar ôl iddi gau achos problemau diogelwch, dyw'r bont sy'n croesi llyn Nhrawsfynydd ddim wedi bod ar agor am dros flwyddyn a hanner. Mae pobl y pentre nawr yn galw am ail-agor y bont, a disgyblion ysgol gynradd Bro Heddwyn yn Nhrawsfynydd sydd wedi ymuno yn yr ymgyrch. Oeddwn i'n mynd i mynd am dro i Capel Caeadda i hel pres i mewn i'r rescue oherwydd dan di bod yn ei gwaith am hynna. Ac oeddwn i'n meddwl oedd o'n bwysig. Ond oherwydd mae'r bont di gau, da ni'n gorfod mynd rownd y bypass a mae hynna'n beryglus efo plant bach yn yr ysgol. A felly sa'n nhw'n gallu cael eu hitio gyn car. O'n i'n mynd dros dy fo efo brodydd a chwiorydd fi, achos yn yr haf oeddwn i eisiau mynd i siop ond oeddwn i'm yn gallu. Wel, rhaid i fi fynd rownd y bypass a mae hynna'n cymryd fwy o amser. Erbyn fi cyrraedd lle dwi eisiau pysgota, mae'n dechrau tywyllu, so wedyn rhaid i fi fynd nôl adra. Oedd pawb yn hoffi mynd am dro rownd yr bont. Ond mae perchnogion y bont yn dweud byddai'r gwaith o adeiladu pont newydd a chael gwared ar un presennol yn costio tua 2 miliwn o bunnau. Costus, ond mae rhai yma'n dadlau bod y bont i'r gymuned yn werth pob ceiniog.